Күндү Сахабыт сирин дьоно! Эһигитини барыгытын төрөөбүт тыл уонна сурук күнүнэн ис сүрэхпититтэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Биһиги курдук кыараҕас харахтаах, хара баттахтаах омуктар аан дойдуга сүрдээх элбэхтэр. Дьоппуоннар, кытайдар, кэриэйдэр, киргизтэр, казахтар уонна да атыттар. Биһигини саханы саха оҥорбут сахабыт тыла, культурата, историята, традицията, сахабыт ынаҕа уонна сахабыт сылгыта буолаллар. Этэллэр киһи тыла ох диэн. Саха киһитин тыла уоттаах оноҕос. Онон тылбытын харыстыаххайын, арчылыаххайын уонна үгүс үйэлэргэ илдьэ сылдьыаххайын. Бэлэхтиибит эһиэхэ биһиги Семен Данилов хоһоонун Төрөөбүт тыл. Чыычаахха чыычаах чуопчаарар тыла, сүүрүккэ сүүрүк сипсийэр тыла, этиҥҥэ этиҥ эрчимнээх тыла, илгэлээх истиҥ ийэ тыл буолар. Оттон бу мин ийэм биэрбит тыла, олоҕум тыла, тапталым тыла, мин төрүт тылым, мин ийэ тылым, саргылаах сахам саҥата буолар. Өлбөт мэҥэ тылбыттан булабын, ааспыт кэмнэр айыы санааларын, бүгүҥҥү күнүм көмүс түгэннэрин, кэлэр кэмнэр кэтит кэриҥнэрин. Кининэн эрэ тыыннаах тапталым нарын санатын туойар кыахтаахпын, Өлөөнөм үрүн түүнүн үчүгэйин өлбөт өрөгөй бардам баҕатын. Кининнэн эрэ, кининнэн эрэ кэпсиир кыахтаахпын сигилин ситэрэн, сэмэй сүрэх сипсигинэйэри сэһэркээн сэһэн иһирэх иэйиитин, эр санаабыт төлөнүн, омунун, дьоһуннаах дьайыыбыт дуоспурунун. Олох ханнык да ыар түгэнигэр ийэ тылгыттан абыралы булуоҥ, кини баай байҕалыгар тиксэҥҥин баай дуһаланыаҥ, өлбөт өйдөнүөҥ. Эҥин эгэлгэ кэрэтик иһиллэр, үгүстэр, үгүстэр дархан тыллар. Тыллар бары туспа кэрэлээхтэр, бары туспа уран ойуулаахтар. Оо, ол эрээри дууһан түгэҕэр эн бар дьонун санаатын саталыыр, ийэ эрэ тылынан этиллэр итии иэйиилэр сөҥөн сыталлар. Ол иһин дьылҕа киһиэхэ анаан биэрбит эбит ийэ тыл алыбын, нууччаҕа нуучча номоҕон тылын, сахаҕа саха сайаҕас тылын.